Kone, mo finn konn li depi tre, tre lontan. Me li finn milit pou bann koz, bann koz zis. Kan il s'agit de bann drwa imin, Misie Narsinghen est là pou donn so konsey. Kan il s'agit de bann violasion de drwa imin, mo finn mem trouv li dan bann instans internasional a Genève, pran pozision lor bann size internasional. Se kelkin de bon, se kelkin de zis, se kelkin ki pa viol lalwa, e se kelkin ki merit le respe de tout un chacun. E kan mo trouv li azordi alonze parski li viktim de violans, mo repete, par se ki ena kom mision de nou proteze. Se tris, ofet. Se tris. Me azordi, mo trouv lanbara e le regre dan vizaz boukou de personn dan lafors polisier. Kone, Misie Pravind Jugnauth, se li le Premie Minis. E li kontan dir ki sou so rezim, dimoun inn gagn promosion, polisie inn gagn promosion. Me ou pa bizin atann ki dimoun bizin retourn ou le faver. Enn promosion, se pa enn faver, se enn drwa. Enn polisie ki gagn promosion, li merit ou respe pou le travay ki li finn akonpli. E ou pena drwa atann kwa ke se swa an retour de se polisie. E sertennman pa enn polisie ki agres enn sitwayin ki pe azir dan lalegalite. E la, li vinn klerman, e kouma dir ke ena sertin dimoun azir kom anperer, mo espere zot konpran kisannla ki mo pe dir. Anperer Soley number 2. E ena sertin polisie, malerezman, dan tou profesion ena sa. Ena sertin dimoun ki pou kas zot an milie morso pou fer satisfer lanperer di zour. E la, nou bliye lakonstitision, nou bliye Police Standing Orders, nou bliye le reg elemanter de zanties, nou bliye tou. Parski il faut satisfaire the emperor of the day. Hail Jugnauth, hail the emperor, and down with democracy. An fin de regn, Se enn sign fin de regn. Pou mwa, se enn sign fin de regn e rien dot. Se presion osi ki finn fer sa, parski ti ena enn seremoni laba, dan sa moman la. Ou kone, kan ou met goungrou dan lipie, kan ou met goungrou dan lipie, bizin natch, natch sa la. Natch. Danse. Ou enn Premie Minis, ou enn avoka, ou kone ki dimoun ena drwa exprim so lopinion libreman dan lepei. Ou kone ki bannla pe respekte lalwa, ou kone ki bannla, zot dan le nonb voulu, pa pe kapav aret zot under Public Gathering Act. Alor, ki ou fer? Antan ki Premie Minis, si mwa mo ti Premie Minis, mo ti pou dir les li manifeste, se so drwa. Si mwa mo ti Premie Minis, an plis avoka, ki rogue and vagabond? Mwa mo ti pou telefonn komiser de polis, mo ti pou dir li aret anbaras mwa. Aret anbaras mwa kom sef de lexekitif, parski li pa fezab ki enn dimoun pe manifeste, enn la pe reprezant kom konseye legal bann manifestan, pe aret li kom rogue and vagabond. Kot nou pe ale? Lavey, ti ena enn pwin de pres kot bannla dir zot pou manifeste, hein? Nou deza trouv rogue and vagabond donn advance notice ki nou pou vinn fer rogue and vagabond. How stupid can you get? How stupid can one get? Ou trouv rogue and vagabond pou dir, "Hello, I'm giving you advance notice. I'm coming to rogue and vagabonding." Come on, idiots. Come on. Mo dir ou fransman, si le ridicule pouvait tuer. Come on. E tou sela ki fer? Parski sa siez gouvernman la, telman ena dimoun inn kole ar sa. Patex fel. Anvi kole, pa pe kapav large sa siez la, non. Alor, ki pou vinn dir? Mo pa kone ki mo pou vinn dir. Pou fer laleson? Ena dimoun kontan vinn dir, "Be si ou pa kontan, al donn deklarasion lapolis." Nou trouv lapolis ki'nn fer la. Kontan dir sa la. "Be si ou pa kontan, donn deklarasion lapolis." So bann minis kontan dir sa, non? Barbaria. Mo bizin poz enn kestion politik. Bol. Sa, enn kestion politik. Pravind Jugnauth ena tou a perd dan seki pe arive la, lor politik. Fini perdi. Dakor. It's, the writing is on the wall. Pourkwa, selon ou, li pe tenir tet, li pa les sed sa terin la lasosiasion? Quelle est la raison derrière? Kone, li kapav tenir konbien li anvi. Gouvernman pe sanze. Lasosiasion e lakominote ki finn sibir prezidis, les leaders de l'Alliance finn fini dir, justice sera faite. Et ce sera sous un autre régime. Bientôt, sa rezim la, ce sera du passé. Ce n'est qu'une question de jours. C'est une question de jours. Dimoun pe dir kouma ki li pa pou revinn minis ankor. Mo trouve lor rezo partou, komanter, dimoun pe koumans komante, pe dir ki sa mem ankor dernie fwa ki li minis. Mo pa ena enn boul kristal. Sel zafer ki mo kapav dir ou, mwa, bann sign, se bann sign kler e net. C'est un régime en fin de règne. E pou tou seki anvi trouve kouma lademokrasi pe detrir, c'est un straightforward case ki nou trouve live and direct zordi. Live and direct. C'était en direct ? Live and direct. Kouma enn polisie an iniform kapav azir de la sort? En sachant que toute la presse est là. E ou kone, video pe zwe, video pa demontre okenn polisie pe donn zot warning, pe dir zot disband, pe dir zot disperse, pena tousala. Me in any event, pa ti kapav dir zot sa, kifer? Parski pena okenn violasion du Public Gathering Act. Parski ena enn organizasion ki la, la. Non, me pa sa, ke le nombre, c'était à neuf seulement. Zot pa ti depas le nombre ki lalwa dir pena drwa over and above that. Aster ki pou vinn dir mwa? Ki pou vinn dir mwa? Rogue and vagabond? Rogue and vagabond, ki warning ou ti pou donn zot? You tell them, "Please, circulate." Me ou trouv kikenn zantiman dir kikenn, "Please move, do not hang around here." Rogue and vagabond, ki sa ve dir? Mo'nn dir taler la, tou zanfan ki pe ekout mwa zordi, tou bann zenn, rann ou enn servis. Tansion demin ou mem enn viktim rogue and vagabond parski ou finn dir, ena toupe vinn dir Misie Jugnauth, "Oh, Emperor, mo pa dakor ar ou." Dan ou, si ou gagn tit rogue and vagabond. Rogue and vagabond, al get dan diksioner ki sa ve dir. Se pa enn dimoun ki la pou enn rezon spesifik, ki'nn donn ou advance notice ki mo pe vinn manifeste mo lopinion, mo dir mwa, rann mwa mo later. Se so drwa. Sa pa apel rogue and vagabond, sa. Sa apel the citizen expressing his right, his views, and it is his legitimate right to express it. That is what our constitution allows him to do. Ou apel sa rogue and vagabond? Kone kouma mo pe tini la? Ou kone ki ou bizin la? Ena dimoun inn vinn gagn promosion lor promosion lor promosion, ou pe trouv sa rogue and vagabond, for God's sake? Eski grav ladan? For me, it was an offense against democracy, live and direct. Anyway, thank God, mo'nn resi sorti lor katamaran, mo'nn vini, e mo'nn resi vinn explik sa. C'était satiriquement votre, ça ? De votre part ? Ah, anfin, ki pou fer? Mo pena sa kapasite fer satire, kouma sertin dimoun. Ka kone. Anyway, hein? You are here. Me houna. Mersi sakenn. Ale, mersi ou mem. La, nou pou gagn Sanjeev Teeluckdharry. Teeluckdharry la. E li kapav konfirm ou, explik zot, parski parfwa dimoun bizin kone, kan lapolis dir ou rogue and vagabond. Kouma dir enn Awara. Awara. Met, Awara, Sanjeev, ou ti asiste bann la dan stasion. Ah, ben, explik nou inpe. Right suite à l'intervention bann konfrer, kouma Shakeel Mohamed, Rama Valayden e bann lezot ki prezan, e tou bann personn, zot bann om lib. Rajen Narsinghen est un homme libre. Rajen Narsinghen, c'est un professeur de droit de l'Université de Maurice pendant plus de 30 ans. 30 an, li finn trenn plizier zenerasion avoka a Liniversite de Moris. E toultan kan li intervenir lor radio, dan bann deba, li insiste ki Moris se enn demokrasi, Moris se enn leta de drwa, Moris bann sitwayin ena bann drwa fondamantal. Parmi liberte dexpresion, liberte de manifeste. Kan nou get sa video la, tou seki nou trouve, li for regretab, li revoltan. Se de laviolans gratwi. Zot trouv plizier polisie pe rod pran Nisa, zot pran li, zot pe soulev li, apre zot pe zet li lor min kourant, apre zot pe fons li dan enn minibis. E polisie an sivil osi la, non? Ti ena bann polisie an sivil. Ena enn gran mazorite polisie ki fer zot travay onetman, me ena enn ti minorite ki pe gat limaz de lapolis. Inn servi violans gratwi, pa ti zistifie. Pena okenn zistifikasion pou aret sa kat manifestan la. Ti mwins ki 12. Zot pa mem komet okenn deli anba Public Gathering Act. Zot pe azir dan le paramet legal. Zot pou trouve Lafrans kouma bann zile zonn finn manifeste. Lapolis pa finn al deranz zot, okontrer, finn protez zot kan zot pe manifeste. Zot finn manifeste de mwa e de mwa, le zile zonn. Isi, enn ti manifestasion finn arete briskeman, britalman, arestasion, arestasion arbitrer. E Misie Rajen Narsinghen, so leta pa korek. Li finn gagn bann kou dan so ledo. E nou finn fer enn reket a lapolis pou ki remet enn form 58 pou ki dokter kapav enimer so bann blesir ki li ena lor so lekor. Zot revandikasion, mo ena pou dir ki Misie Deven Kanaksabi finn retenir mo servis a tit personel. Mo trouve zot revandikasion li lezitim. E apartir lindi, nou pou ouver arsenal legal kont le gouvernman pou demann retourn later a lasosiasion Tamoul. Nou pou amenn sa konba la dan enn lot nivo. Batay legal koumanse apartir mardi. Zot kapav kont lor mwa. Right? Mo, asosiasion Tamoul ena full support e nou trouve zot revandikasion li lezitim. E apar sa, seki nou ena pou dir, nou felisit tou bann polisie ki finn gagn promosion, long overdue, me pa servi sa kouma enn bribe elektoral. Zot di sa. Okontrer, ena enn seksion de lapolis ki touzour penalize. Nou dir restor zot drwa e donn zot osi zot promosion. Me sesi di, tou polisie ena devwar azir dan le kad de lalwa, pa sot le paramet de lalwa. Seki finn arive zordi, se larbitrer, se laviolasion de drwa imin. E pou sa, bann dimoun ki responsab pran zot responsabilite. Mersi. Ruben Mooroongapillay. Nou konfrer Ruben Mooroongapillay. Wi, bonswar, bonswar Akiz, bonswar Darren. Alor, ou finn asiste lanket, nou pa tro konpran, eski bann la inn resi donn zot depozision, pa resi, donn nou enn tipe detay, bann internet tipe detay. Bon, seki inportan a retenir ladan, finn aret nou bann klian, finn amenn zot dan stasion Kartie Militer, e kan nou rant laba, nou demande kot nou klian ete, zot dir bann la dan stasion Sin-Pier. Donk, premie kiksoz, kot lapolis koz manti. E mo insiste avek zot, mo dir zot mo ena informasion ki bann la dan stasion, pa vinn kouyonn mwa. Le boug, le polisie dir mwa, non, zot dan stasion Sin-Pier. Mem pa 2 minit apre, mo trouv trwa klian pe sorti, zot efektivman dan stasion Kartie Militer. Mo pa gagn konpran ki rezon lapolis bizin koz manti. Enn avoka. Ek enn avoka sirtou, e ki nou pe vinn reprezant nou klian. Donk, kot nou pe ale? Seki inn pase zordi, li pa difisil pou lepep konpran. Lepep fasil pou konpran ki'nn arive. Enn bann dimoun inn al exers zot drwa konstitisionel, mwins ki 10 dimoun finn ale, inn al fer enn manifestasion pasifik. E kan finn al fer manifestasion pasifik laba, gete dapre video ki finn ena live lor bann diferan online news, kisannla ki finn provoke, kisannla ki'nn kre lofans, eski ena ofans de rog enn vakabon? Pena okenn eleman dofans de rog enn vakabon ki pou kapav reynir pou met enn sarz provizwar kont sa bann dimoun la. E kan nou rant stasion Saint-Pierre, lapolis inn amenn zot dan biro CID, e kan nou demann bann polisie, me ki sarz ki ena kont nou klian? Eski nou klian under arrest? Zot dir non, pa under arrest, pena okenn sarz, pe atann ASP met enn lantre, pe al ouver OB aster la. Aster la, ASP pe al ouver OB, aster la, bizin atann, kan fini gagn OB la, lerla ki pou deside ki pou fer. Me antretan, ena misie Narsinghen, li'nn blese. Zot inn amenn li dan enn Mediclinic, li pe dir ou, pou bann rezon ki nou tou kone, ki fer li pa le al dan tretman dan bann lopital kot gouvernman, li prefer vinn dan enn klinik prive. Li ena bann rezon prop a li, me li pa difisil pou nou konpran osi. Li pa difisil pou nou konpran. E lapolis pe tarde pou pran enn desizion, alor ki li pa ti under arrest. Apre enn moman, enn CI vinn dir ki zot tou under arrest. Aster pe atann kan OB vini. E kan OB vini, tou bann dimoun ki deteni under arrest, nou trwa klian ki ti dan stasion Saint-Pierre, finn dir ki, swit a sa ki'nn pase ozordi, moralman ek fizikman, zot pa bien pou donn lanket. E ena finn mem dir finn ena arestasion arbitrer e ki zot dispoze pou donn lanket pli tar, kan lapolis pran randevou avek zot bann avoka e zot disponib. E ni zot pou fer okenn statement ozordi, e ni zot pou fer zot deklarasion osi. Finn larg zot? Efektivman, tou dimoun finn release e finn met enn lantre ki zot pe allowed to go. Sof Rajen Narsinghen ki... Rajen Narsinghen osi, nou konpran ki pa pou ena sentry, nanye, li pou bizin swiv so tretman, e evantielman, li pou donn so lanket an tan e lie, ek so deklarasion osi. Ah, Met Rama Valayden ki pe zwenn nou. Nou ena Rama e Deven osi, pou zot enn ti mo la. Alor, ki bann premie, pa de nou, hein? Non, pe, ou trouv seki ou'nn trouve zordi, seki savedir tou manifestasion ki pou ena, lotorite pou blok nou tou. Hein, pou blok nou tou, se enn drwa demokratik, me seki atriste mwa plis, se mansonz ki ena dan le OB ki'nn rantre. Me dan OB, inn rakont enn lot version, e seki mo invit lapres pran konesans e dimann le komiser polis rann OB la piblik. Ler zot inn get fim la, zot dir zot donn warning, zot dir zot caution, zot dir rakont enn lot zistwar. Be tou dimoun kapav konpran, kan dimoun get li, ou nek met li, ou tradir li an kreol, ou les dimoun gete. Pa bizin dir plis ki sa. Mo pa finn tann okenn warning dan video. Mo kone ki zot pa'nn tande, parski mo pa kapav sa kantite la sourd. Mwa, mo pa'nn tande. Me mo'nn get li plizier fwa. Donk, semenn la mo pe vini, mo'nn get plizier fwa. E kouma vini, e se bann remark, kamarad Saou ti la, bann remark ki mo'nn dir, mo'nn koz avek lapolis, mo'nn dir ki bizin large zordi, e bizin pena okenn kondision. Nou'nn ale, petet pa avek nou kondision, me nou'nn fer li dan, parski lazistis demann ki pa fer nanye. Me mo sagrin seki pe arive, le konba pou later pou kontigne, parski se enn konba, se seki Jugnauth inn fer zordi, se merkantilis. Donk, kan pe dir inn akiz li de voler, sepa ki bann inn dir, sepa rog enn vakabon, mo'nn akiz Jugnauth de pli pir ki sa, tou dimoun, tou Moris kone kantite. Mo'nn akiz li, mwa, fer zot gagn problem par dir sa lor zot radio, mo va dir li laprosenn fwa, mo dir li plis peze, me seki enn pert de tan, e aster li bizin gete ki sa konsey li. Jupiter rann fou. Ou panse Pravind Jugnauth lor enn presipis la, apre sa aksion ki'nn pase zordi la? Definitivman, li pe koste pre ar presipis, e later la mou. Ki explik sa? Politikman, sa pa dan lavantaz Pravind Jugnauth fer sa. Kifer li pa les later? Mo fek dir ou, Jupiter rann fou. Aster la, si ou'nn pran larzan dimoun, si ou'nn pran larzan avek bann business person, ou pa kapav mintnan kone, bizin rann zariko, ler rann zariko, tir seki apartenir enn lot, donn seki ena isi. Donk, pou mwa, seki enn gro, gro problem, li inportan ki dimoun, si ena dimoun ti kapav, manier lapolis inn fer, sertin lapolis, hein. Mwa, mo pou lapolis, bann lapolis ki drwat, ki onet. Donk, nou get enn kout seki pou arive. Nou pou zwenn tou bann 17 avoka ki ena. Inn gagn avoka de tout kominote, inportan, napa kominaliz li. Inn gagn avoka de tou le parti politik, tou bann kamarad. Mo'nn insiste ki met non tou kamarad lor bann antre. E apre sa, nou pou fini zwenn, nou pou zwenn nou kamarad Kanak Sabi, Mouvman Rann Nou Later, nou pou zwenn kamarad Arekiom, seki pou Limca, nou pou asize, nou pou koze, e lerla nou fer konferans de pres, e ena aksion pou pran. Se pa zis defans, ena deklarasion nou pou fer. E deklarasion pou fer an bonn e di form. E nou ena blesir ek seki inn ariv nou kamarad isi de Narsinghen. E tousala bizin pran an konsiderasion. E lalwa, ena Public Gathering Act, answit ena lot lalwa ki rezir manifestasion, se under Criminal Code. Dan toulede lalwa, bann Angle, dan premierman, dan sirtou lalwa de Criminal Code, bannla inn vreman, dan enn fason tre, tre, nou kapav dir diplomat ouswa tre, tre intelizan, mete ki enn lasanble, se enn group de plis, 12 ou plis. Se parski ena enn rezon biblik deryer sa. Donk, yer, bannla fer enn konferans de pres, anonse. Kouma Shakeel Mohamed inn dir taler la, rog enn vagabon donn advance notice. Eski posib? Non, se kisannla rog ladan la? Jugnauth, kisannla vagabon ladan? Jugnauth, kisannla violer ladan? Jugnauth, kisannla voler ladan? Jugnauth, gete, se pa ou pou mete, mo'nn dir li plizier fwa. Wi. Donk, mwa, mo pou redir li parski mo'nn akiz li. Dan kes Kanakia, nou'nn akiz li. Dan kes Kistnen, nou'nn akiz li. Dan plizier vol ki arive o nivo pei, nou'nn akiz li. E mwa, mo pou kontigne, mo pou res trankil. Tousala demann ki dimoun koze, dimoun azir, dimoun bizin pa per. Dimoun bizin pa per, dimoun per pou kifer zot per? La, mo kontan, mo trouv Darren devan mwa, parski li pa ti per. Li pa per. Mo pe koz sa la antan ki enn militan de drwa imin. Non, me ankor touzour pa per. Me se sa ki zoli. Me mwa, pa per, trouve, mem lasante kouma ki ete, kouma bannla lev mwa, mo'nn vini, mo'nn fer enn manier vini. Mo remersi zot, parski zot swiv li avek gran, boukou kouraz, e nou swete nou pou zwenn, silvouple, adie. Viv Palestinn. Wi, zis enn mo, seki nou kapav dir, se ki zordi mo'nn asiste Deven Kanchanabi laba a CID Moka Saint-Pierre. E seki nou kapav dir, se nou pa pas par kat semin, hein, Tamil Lives Matter. Se tou ki mo ena pou dir, Tamil Lives Matter, parski zordi se enn zour nwar pou bann personn aze, parski nou gete dan Lamerik, lapolisie dan bann intervansion koumsa, zot pa itiliz reasonable force. Isi, zot pa itiliz reasonable force, zot atak bann dimoun, personn aze san defans. Donk, li parey kouma dan Lamerik, nou bizin amann nou lalwa, nepli kapav sa bann lalwa bankal kot lapolis servi lafors eksesif kont bann manifestan. Mersi, mersi, met. E la, nou se gagn Mintnan, avek Joanna Bérenger e le depite Nagalingum, sa an avan. Ale, Deven. Ou gagn zwenn avek misie Narsinghen, ki so leta de sante? Anfin, mo'nn zwenn tou dimoun ki konserne avek sa levennman, tris levennman ki'nn arive set apremidi. Mo'nn zwenn Narsinghen, li dan leta, e li pe soufer, e zot malmenn li. E mo trouv sa, pou listwar nou pei, enn zour tre tris. Parski sa revandikasion la, se enn revandikasion ki pe fer, ki pe vini, e pa ti ena okenn rezon pou aret set dimoun avek bann pankart, e sa britalite ki nou trouve lor video, e live lor video, se inzis e pa kapav explike sa. Se pa la premie fwa ki lapolis azir koumsa, hein? Zisteman, ou ena rezon, me ankor enn fwa de plis, li tro, li tro, e nou kondann sa, e li pa korek. Li pa korek ki bann dimoun ki pe revandik enn drwa, e ki li drwa imin, ki lademokrasi, e zordi nou trouv seki inn arive zordi. E mo panse ki lapopilasion bizin pran enn gran leson de sa, e pou bizin konpran ki nou pe gagn zafer ek bann dimoun ki vremem zot pena san pitie e ki zot kapav fer ninport kwa. Joanna Bérenger, enn ti mo avek ou? Wi, nou ti partisip dan lamars Port Louis pou mouvman Rann Nou Later. Donk, li normal ki nou la zordi e ki nou solider kan inn fer dominer avek zot, avek set, wit kamarad ki ti dan zot drwa pou manifeste pasifikman e ki finn gagn maltrete. Nou tou, tou Morisien inn trouve avek ki violans inn aret zot, inn trenn zot. E mo demann lapopilasion pran not de sa. E nou, zame nou pa pou aksepte ki fer dominer avek ki ke se swa. E nou kondann lefet ki finn servi lafors sou lezord di Premie Minis. Parski pa bliye ki lao ena Premie Minis e ki zot pa pe fer sa par zot mem. Be, definitivman, Premie Minis ki responsab de lapolis, zot pa pe fer sa par zot mem, se li ki premie responsab. Sirtou ki nou kone li ti pe vinn dan enn fonksion, mo krwar 5, 10 minit apre, li'nn rantre. Donk, inn servi sa lafors la pou tir bann manifestan de la, pou anpes zot exprim zot. Be, li normal ki nou la zordi pou solider avek zot, pou rapel nou solidarite avek zot koz osi, parski finn ras later avek zot, e pou dir ki zame nou pa pou aksepte ki fer dominer, zame nou pa pou aksepte viv dan enn leta diktatir. Finn get live la, komansman ziska fini, parski a okenn moman pa finn donn okenn warning. Mo'nn get enn, e mo krwar finn ena plizier live lor plizier chaîne. Mo'nn get lor Défi Média, mo'nn get lor Radio One. Mo ti panse mo'nn trouv sifizaman pou kapav zize ki finn arive, wi. E efektivman, pa finn donn okenn warning, seki mo'nn trouve. Yer, bann la fer enn pwin de pres. Anonse ki zot pou manifeste. Zordi, zot al manifeste, zot gagn kes rog enn vagabon. Nou pa tro konpran. Zot pa donn advance notice. Exakteman, zot ti bizin fer plezir le prince. Se pou lanperer, pa kone kouma apel li, me ti bizin fer li plezir, donk zot inn azir, e li tris, li regretab. Me ankor enn fwa, bizin dir ki pa tou ki parey, pa met tou dimoun dan mem panie, me seki finn azir kouma zot inn azir, li extrememan regretab e nou kondann sa. Nou kone lopozision, mem o nivo parlman, dan manifestasion, zot finn dir retourn later. Selon ou, hein, enn kestion politik. Kifer Pravind Jugnauth fer lasourdorey, pe tini ferm, pa pe retourn sa later la? Selon ou. Be, nou tou ena nou fason panse lor la, e paret ki Obeegadoo, anfin, mo kamarad Deven inn poz plizier kestion lor la, e paret ki Obeegadoo pe zwe sove, me nou tou kone se pou fer plezir a zot ti kopin, pou donn sa later la, pou fer biznes. E li inakseptab, e dan enn pei ki demokratik, normalman, ti bizin asiz otour enn latab e trouv enn solision ki konvenab pou tou dimoun. Me nou viv dan enn pei kot gouvernman zame pa finn ouver o dialog e inpoz bann zafer, e li regretab ki nou ariv a bann sitiasion koumsa zordi e ki bizin manifeste pou reklam zot drwa. Ou panse ti bizin azir sa fason ki zot inn azir la? Parski kouma ou finn trouve, finn rise, trape, pouse, mem avoka Sanji pe dir koumsa ki Narsinghen finn blese lor so ledo. Wi, biensir, se seki mo fek dir, se li inakseptab, nou kondann manier ki zot inn fer a 100 %, e, be, Rajen Narsinghen inn afekte, li normal ki li inn afekte, me li pa normal, biensir, manier ki zot inn azir, e nou solider avek zot. Eski ena ki aksion pe pran avek tou bann, se pa, parski nou, nou solider avek mouvman Rann Nou Later, me nou pou konsilte zot pou gete ki aksion zot pe pans pou pran, e nou pou solider avek zot, kouma pe dir. Nou konpran ki Lalians inn dir pou koriz sa inzistis la, enn fwa o pouvwar. Wi, sa, inn fini dir. Biensir, mo pa portparol de Lalians, me vi ki inn fini dir, mo kapav konfirme ki efektivman, nou'nn pran langazman pou retablir lazistis par rapor a sa sitiasion la. Mersi. Mersi. Et voilà, c'était le direct avec plusieurs personnalités politiques ki finn fer le déplacement et aussi bann kamarad de Rajen Narsinghen ki aktielman admi a klinik Wellclin. E zot finn gagn lokazion ekout plizier personalite kouma mo finn dir zot. Reste konekte e zot kapav rekontign swiv bann live ki nou finn fer pandan sa lasware la. E nou swet zot enn tre bonn sware e malere seki finn arive, viv laliberte dexpresion.